خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Ainul. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عن كتاب العيدين utawi kitab nerangaken riyaya loro. Babu fadlil amali utawi bab nerangaken kautamaane amal kapan ayyamat tasyriqi ing dalem pira-pira dina tasyrik. Ayyamat tasyriqi ing dalem pira-pira dinane tasyrik. Babu fadlil amali utawi bab nerangaken kautamane amal ayyamat tasyriqi ing dalem pira-pira dina tasyrik. Tasyrik nika dari lafat syarraqa, maknana syuruq. Sè berasal dari arti terbitnya matahari. Mangkana bâdâ solat nyamana solat isyraq, syuruq. Èkoca' tasyriq, qaf. Nèka tangghâl 11, tangghâl 12, tangghâl 13 èkoca' ayyamut tasyriq. Èlarang apasa neng ayyamut tasyriq. Ayyamut tasyriq nèka neng Idul Adha, amalan-amalan yang dianjurkan, bacaan-bacaan yang dianjurkan untuk dibaca dan diamalkan di ayyamut tasyriq. Tasyrik nèka jhughân bisa diartikan menghadap ke arah timur, yakni arah matahari. Tasyrik. Bâdâ sè amakna tasyrik nèka bahasa dari syarraqa, yakni artinya terbitnya matahari, atau bisa diartikan menghadap ke sinar matahari. Koca' tasyrik, arah sinar matahari. Taib. Asal muasala èkoca' ayyamut tasyrik, lambâ' adâ' kulkas. È zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah menyembelih kurban, maka melimpah banyak daging-daging hewan kurban nèka. Maka untuk dimakan masa panjang, jangka panjang, untuk dimakan beberapa hari, karena tadâ' pendingin, akhirnya jemmor èghâbây dèngdèng mon can rèng mangkèn. Amarghâ èkoca' tasyrik. Nah, dhâddhi tradisina rèng Arab lambâ' nèka, ayyamut tasyrik nèka menjemur daging hewan kurban atau membuat dèngdèng nèka. Nah, adapun napa nyamana amalan-amalan sè dianjurkan neng 10 hari nèka, neng 10 hari, yakni mulai tangghâl 1 sampè' katelasan, kecuali neng ayyamut tasyrik dhâggi', sè ta' ollè apasa. Mangkana èkaterrangaghi dhâggi'. An Ibni Abbasin, saking Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhuma wa ardhahuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, satemene Ghustè Kanjeng Nabi ku qala, dawuh sapa Ghustè Kanjeng Nabi, "Mal amalu," ora ono utawi amal, ma yakni nafi, mal amalu, ora ono utawi amal, fi ayyamin, ing dalem pira-pira dina iku afdhala, luwih utama, minha, tinimbangane ayyam, ayyamin. Fi hadzal asyri, ing dâlem ikilah 10 dina. Mal amalu, ora ana amal. Fi ayyamin, ing dâlem pira-pira dina, ora ana iku afdhala kang luwih utama, minha, tinimbangane saking napa? Ayyam fi hadzal asyri, ing dâlem ikilah 10 dina. Molaè kapan? Ngghi molaè teko Dzulhijjah ilal asyir sampai tanggal 10. Molaè tanggal 1 bulan besar sampai tanggal 10. Berarti èkoca' nèka al-asyr. Ha? Èkoca' 10 arè è bulan Dzulhijjah nèka tadâ' amalan sè lebbi otama. Qalu, mongko padha matur sapa para sahabat, "Walal jihadu?" Walal jihadu, bhunten wonten utawi perrang niku afdhal? Ora ana utawi perrang ku afdhal, ya Rasulullah? Qala, mongko jawab sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihadu." Walal jihadu, lan ora ana utawi perrang iku kang luwih afdhal. Lho, saking utamane sing 10 dina dhi' wulan Dzulhijjah niku sampe' ngala-ngalahi napa? Jihad fi sabilillah. Illa rajulun, kejaba wong lanang, kharaja kang metu sapa rajul, Yukhatiru kang nguwatiraken sapa rajul binafsihi kelawan awak dhewene rajul. Illa rajulun kejaba wong lanang kharaja kang metu sapa rajul, yakni metu-metu jihad. Kharaja kang metu sapa rajul, metu jihad, yukhatiru hale nguwatiraken sapa rajul binafsihi kelawan awak dhewene rajul, wa malihi lan dunyane rajul. Falam yarji', mongko ora mbalik sapa rajul, bi syai'in, kelawan suwiji-wiji. Falam yarji', mongko ora, napa niku, falam yarji', mongko ora mbalik sapa si rajul, ora mbalik bi syai'in, kelawan gowok suwiji-wiji, yakni min malihi, daripada harta bendanya sudah habis. Baik dia kembali dengan keadaan hidup atau dia tidak kembali, yakni mati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah, tidak ada perbuatan amalan yang lebih utama daripada amalan yang dilakukan di tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Walal jihad, ya Rasulullah, hatta jihad. Ghânjhârânna ghi' lebbi otama beramal neng tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 bulân Dzulhijjah. Amal napa'an nèka? Pertama, menyembelih hewan kurban. Nèka dianjurkan, napa nyamana? Napa neng ayyamut tasyrik? Amalan fi ayyamit tasyrik. Nèka dianjurkan sè pertama menyembelih kurban. Kaangghuy orèng sè mampu, yakni pada hari tasyrik, umat Islam ghellâ' dianjurkan untuk menyembelih hewan kurban. Nèka fadlil amal ayyamit tasyrik, palèng otama, otaman amal bâdâ neng dina tasyrik. Menyembelih hewan kurban. Kedua, menikmati makanan dan minuman, hidangan yang dihidangkan di ayyamut tasyrik. Umat Islam ta' ollè apasa lakar. Neng arè nèka, ayyamut tasyrik nèka, napa? Dianjurkan untuk makan dan minum merupakan bentuk asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bâdâ sèttong hadits larangan, riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lam yurakhas fi ayyami tasyrik ay yasumna illa liman lam yajid al-hadya." Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma, keduanya berkata, qala, keduanya berkata, tidak diperkenankan untuk berpuasa pada hari tasyrik. Tidak diperkenankan berpuasa di hari tasyrik, kecuali bagi orang yang tidak mendapatkan hewan kurban. Kecuali bagi orang yang tidak mendapatkan hewan kurban ketika menunaikan ibadah haji. Dhâddhi, mon ollè hewan kurban neng arè nèka, nè'matè nèka bentuk sokkor kaulâ panjhennengngan ka Ghustè Allah, la èberri' dhâghing. Hah? Karena palèng otama-otamana jhuko' nèka èngghi dhâghing. Salaènna dhâghing rè tadâ'. Neng massè sowarghâ ghu dhâghing, Pak. Kalotho' ta' maso'. Hah? Maso' kempar, teri, ta' maso'. Ya. Pajhât dhâghing nèka sè dhâddhi andalan. Neng dhunnya èngghi dhâghing nèka sè dhâddhi andalan. Jadi, nèka adalah hari di mana kita makan dan minum. Dalam sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna yauma Arafah wa yauman nahar wa ayyam tasyrik," hari-hari tasyrik, "iduna ahlal Islam, wa hiya ayyamu aklin wa syurbin." Al-hadits aw kama qal. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hari Arafah, hari Idul Adha bagi orang sè haji, hari tasyrik adalah hari raya kita pemeluk agama Islam serta merupakan hari-hari untuk makan dan minum. Dhâddhi sè bâdâ neng Arafah wukuf, èngghi. Tidak dianjurkan untuk berpuasa. Anapa? Karena tako' ngorangin dâ' ka kakowadhânna ritual hajjina. Arafah. Mon neng Indonesia nèka bâdâ nyamana ta'rif. Ta'rif nèka nyeropanè orèng sè wukuf neng Arafah. Bacaan-bacaanna nyamana ta'rif. Taib. Berarti sè nomer dua, dianjurkan neng ayyamut tasyrik nèka menikmati hidangan makanan dan minuman neng ayyamut tasyrik. Tellasan nèka lho. Tangghâl 10, tangghâl 11, tangghâl 12. Paham iki? Taib. Tangghâl 11, tangghâl 12, tangghâl 13. Menyembelih hewan kurban, menikmati hidangan. Yang ketiga, berzikir dan bertakbir. Nèka amalan sè dianjurkan neng ayyamut tasyrik, berzikir dan bertakbir. "Wadzkurullaha fi ayyamin ma'dudatin," dan berzikirlah dengan menyebut nama Allah pada hari yang terbilang. "Wadzkurullaha fi ayyamin ma'dudatin," nèka ayat sè nerrangaghi tentang memperbanyak zikir dan bertakbir, èngghi panèka neng ayyamut tasyrik. Sè keempat, membaca doa. Doa-doa yang dianjurkan, èngghi ka'dinto di antarana memperbanyak doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Nèka doa sabu jagat. Hah? Doa sabu jagat nèka nyamana. Taib. Dinamakan tasyrik ghellâ' karena neng arè nèka umat Islam menjemur daging kurban untuk dibuat makanan beberapa hari. Bâdâ sè adhâbu, pelaksanaan kurban nèka dilakukan setelah matahari terbit. Karena menyembelih kurban nèka setelah matahari terbit, maka èkoca' ayyamut tasyrik. Bâdâ sè adhâbu èkoca' ayyamut tasyrik karena nyemmor dâging, bâdâ sè adhâbu ènyamaè ayyamut tasyrik polana nyembelih kurban setelah keluarra matahari. Mangkana èkoca' tasyrik dari syarraqa, syuruq. Naam. Fi ayyam afdal minha fi hadzal ashr. Kemudian, amalan-amalan sè èlakonè neng tangghâl 1 sampè' tangghâl 10, adzikir dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, apasa neng bulân Dzulhijjah tangghâl 1 ghellâ', èngghi. Kemudian sodako, amalan-amalan sè bhâghus nèka. Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghânjhârânna tadâ' sè bisa ngongkolè, bahkan sekalipun perang ta' bisa makala ka ghânjhârânna. 10 arè neng bulân Dzulhijjah. Mangkèn bulân apa mangkèn, yâ? Bulân ba'da Maulud èngghi? Hah? Sora? Rasol. Oh, tangè berarti. Hah? Nyèlèngè, malè akorban. Malè ces-cesan kellar, malè embi' ta' kellar. Rèng lata, malè ces-cesan, ces-cesan kabbhi. Ana'na lagi ces-cesan, binèna lagi ces-cesan. Bâdâ rèng akorban ta' lem lata. Adâ' sè ollè korban kana' èko. Satorèna info, info dâging èko, ah. Taib. Kecuali sè bisa makala'anè kenapa? Amalan apa? Kecuali orèng sè ajihad, molè ta' ngèbâ pa-apa, atau matè. Nèka pon sè adâ' tongghâlla pon. "Illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi, falam yarji' bi syai'in." Kecuali orèng lakè' sè kalowar mengkhawatirkan ka abâ'na dhibi' bân ka dhunnyana, kemudian dia terbunuh di medan peperangan, atau dia kembali tanpa membawa apa-apa sama sekali. Kecuali orèng kadhâriyâ. Dhâddhi bânnè mon karo jihad-jihad biyasa, dhâddhi jihad sè sampè' matè, berarti nèka sè lebbi otama. Sakèng dhâri rajâna kautamaan beramal è dhâlem bulân Dzulhijjah tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Jhâ' siya-siya'aghi saongghuna. Karna kaulâ bân panjhennengngan ta' ngaonèngè dâ' ka kaotama'anna ghi' pon èangghep biyasa. Dhâddhi adâ' bhidhâna. Bulân-bulân sè èmoljâ'aghi dhinèng Ghustè Allah, dhina-dhina sè èmoljâ'aghi dhinèng Ghustè Allah, adâ' bhidhâna, ta' èyèssè kalabân amal ibadah ponapa. Sakèng budhuna kaulâ bân panjhennengngan. Oleh karena ka'dinto, hormatèn hari-hari yang dianggap nèka mempunyai keistimewaan dan keutamaan. Dengan cara apa menghormati? Essè'è kalabân amalan sè saè. Ya. Amalan sè saè. Di antarana ghellâ' membaca doa, adzikir, bertakbir, nèka amalan yang ayyamut tasyrik ghellâ'. Ya. Adapun beramal sè soleh, beramal sè bhâghus, neng bulân Dzulhijjah nèka ta' bisa èpakala bi' ghânjhârân apapun. Hatta perang. Ya. Sakèng dhâri moljâna, beramal neng tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 bulân Dzulhijjah. Naam. Nèka tellasan. Baik. Adapun mandi neng arè Jum'at, sabbhân èterrangaghi. Mandi neng arè Jum'at dianjurkan bagi orang yang hadir sholat Jum'at. Mon tellasan, hadir tak hadir disunahkan untuk mandi Jum'ah. Baik orèng binè', orèng haid, orèng nifas dianjurkan mandi neng arè tellasan. Arè Jum'at hanya untuk bagi orèng sè hadir sholat Jum'at. Adapun pakaian di hari Jum'at serba putih. Ompamana dâ' bâbâna ta' putih, palèng enten ka attassa sè potè, kalambhina potè. Dâ' bâbâna masè celleng, coklat, sè penting baju putih. Sunnah. Tetep ollè kasunnahan, ta' harus potè kabbhi bi' rong-sarongnga. Pokok bagian attas nèka putih, sekalipun ka bâbâ ta' potè, anèka ampon ollè kasunnahan, yakni, napa? Berpakaian putih neng arè Jum'at. Untuk neng arè tellasan, dianjurkan berpakaian bânnè sè putih, sè anyar. Menunjukkan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masè modâ pokok anyar. Jhâ' buwâng ngècapa. Malè tao sè anyar. Mon Jum'at bânnè sè anyar, sè potè. Mon tellasan, sè anyar, sè bhâghus. Soro ghus-bhâghusân. Jhâ' pir-ngèpir sarongnga mon tellasan. Jhâ' angghuy jiyâ. Sabâ', nyarè sè andalna sampèyan pakalowar. Sataon du kalè kalowar. Mon ta' Idul Adha, ya Idul Fitri. Laènna jiyâ ta' kalowar lamiri jiyâ. Andalna kalowar sataon du kalè. Pakalowar sataon du kalè nèka. Nunju'aghi asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' ollè apasa. Ghi, perbanyak dzikir, kemudian napa, kurban, ya, mandhâr moghâ Insyaallah taon polè bisa akorban, insyaallah, èngghi. Ètambâna rejekkè, palancar bisa akorban. Niatè dâri mangkèn, niatè dâri mangkèn, insyaallah. Nah, babu ma yuqra'u fi shalatil fajr yaumal jum'ah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. Adapun kesunahan di hari raya, keterangan neng Al-Yaqutun Nafis, yusannu al-ghuslu, pertama mandi. Wa ayyalbisa ahsana malabisih, berpakaian yang paling bagus. Bânnè sè putih, berpakaian sè paling bagus, ahsana malabisihi, yang paling terbaik daripada pakaian. Angghuy, sunnah nèka. Neng Id. Ya, ta' harus, napa, ta' èsunnahaghi sè serba putih. Ammal jum'ah, fayusannu laha ats-tsaubul abyad. Adapun di hari Jumat, maka disunahkan berpakaian yang putih. Taib. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kharaja yaumal 'id fi tariqin raja'a fi ghairi." Kanjeng Nabi mon entar ka masjid, ompama jhâlânna nèka lèbât dâri tèmor, palèmana lèbât dâri bârâ'. Otabâ mon entara ka masjid untuk melakukan salat Id, jhâlân dâri sihir bârâ', palèmana dâri tèmor. Berarti raja'a fi ghairi. Idza kharaja yaumal 'id fi tariqin raja'a fi ghairi. Kama qala Abu Hurairah. Wa kana yaslukul ab'ad fi dhahab. Dhâddhi mon ajhâlâna nyarè jhâlân sè jhâu. Mon ajhâlân menuju ke tempat salat Id nèka, sè ab'ad, yang paling jauh. Tujuan untuk semakin memperbanyak jangkahan ke tempat salat. Adapun palèmana daripada salat Id, al-aqsar, sè paling cendhâ', sè paling semma'. Dhâddhi, mon ajhâlân dâ' tempat, mongghu orèng Pajaran Tèmor entara masjid, berarti lèbât lao' tir-kètir, terros baru dâpa' masjid palèmana, lèbât biyasa. Atau lèbât parapatan, abâk jhâu. Nèka sunnah. Tapè bânnè nompa' sepèda. Ajhâlân. Ghi' mon nompa' sepèda bâri' tanang sampèyan solè ghânjhârân sè moter gas-gasna. Nèka dianjurkan nga' nèka. Dhâddhi, mon napa, mon berangkat nyarè jhâlân sè jhâu, mon palèman nyarè jhâlân sè semma'. Nèka sobung laèn kecuali karena iqtidaan bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhâddhi, pakaian sè napa? Pakaian sè bhâghus karena idharul basyar was surur. Menampakkan rasa gembira dan senang di antara kaulâ bân panjhennengngan karena ampon melaksanakan pasa, napa, èberri' kenikmatan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Dhâddhi nèka keteranganna. Dhâddhi mon disunahkan mandi bagi siapapun, baik yang untuk melakukan sholat Id ataupun yang tidak melakukan sholat Id, disunahkan untuk mandi. Kemudian disunahkan ayyalbisa ahsana malabisih, berpakaian yang paling bagus, yang paling mahal. Nyarè sè larang. Ya, sabâ' è adâ' capa. Nah, kèmon wadimor sabâ' attas. Tayyib. Al-Fatihah, hadratin Nabi Mustafa Muhammad wa ikhwani minal anbiya wal mursalin, salawatullahi alaihim ajma'in, kafatil awliya syuhada shalihin, aina ma kanu wa hallat arwah min masyariqil ardi magharibiha wa bariha, khususan al-muhajirin Ahmad bin Isa wa bin Ubaidillah wa Sayyidina Ali bin Alwi Khali Agasam, wal Faqih Muqaddam, jami'i sadatina Ali Ba'alawi, Fakhril Wujud, Syekh Bakar bin Salim, wa Kiai Aqil bin Salim, Qutub Rabbani, Syekh Abdul Qadir Jailani, Hasan Syadzili, wal mu'allif hadzal kitab Al-Imam Al-Bukhari, Qutbil Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, wa Syekh Ali bin Abdullah Baras, thumma ila ruhi Qutbil Bahir Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir wa Akhi Tahir, thumma ila Muqaddam Thani Abdurrahman As-Segaf, auladi Muhdar wa ikhwani, thumma ila ruhi Qutb Irsyadul Bilad Al-Habib Abdullah Al-Haddad Ahmad bin Zain Al-Habashi, Qutbil Mali Al-Habib Ali Al-Habashi, wa usuli Imam Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddi, Al-Habib Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Malik, wa Akhi Abbas Al-Maliki, thumma ila ruhi Al-Habib Ali Kuitang wal Habib Muhammad bin Turan Al-Haddad, wal Habib Abu Bakar Gresik, wal Habib Syekh Boto Putih, wal Habib Abdullah Al-Haddad, wal Habib Ja'far bin Syekh Khan As-Segaf, wal Habib Alawi bin Segaf As-Segaf, wal Habib Hadi bin Syekh Bakar bin Salim, wal Habib Abdul Qadir bin Syekh Segaf, wal Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Abdul Faqih, wal Habib Salih bin Ahmad Tanggul, wal Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddad, wal Habib Al-Haddad, wa usulihim wa thumma ila ruhi Mbah Nur Salim Ponokaton, thumma ila ruhi Kiai Jasim Nur Salim wa zaujati, wa Kiai Hasyim Rafi wa zaujati, wa usulihim wa thumma ila Kiai Abdullah Muhsin bin Hasyim bin Ahmad Rafi wa usulihim wa furihim, thumma ila ruhi Al-Jad Abdullah wa zaujati, thumma ila ruhi Al-Walid Munir Ali wa zaujati, thumma ila ruhi Al-Jad Burhan wa zaujati, Al-Walid Munir Ali wa zaujati, Al-Walid Ahmad Khalil Abdullah wa usulihim wa furihim, thumma ila ruhi amwatina wa amwatihim wa amwatil hadirin wa amwatil muslimina ajma'in. Anna Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah, wa taghashshahum rahmatun wa nafsuhumul jannah, wa yakhtimu lana bil husna fi khairin wa afiyah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sirril Fatihah.